Tini Komla bagano phailaimani puila experience belai no lengkha. Mui thokya bai mai masa phai himwi se mali ang khe twi rok se ma bathak se pura. Jotono phaidi dati dati. वाह, दादी दादी। के तोड़ने का मन कर रहे हैं, लेकिन रूल्स है यहाँ पर। सिर्फ देख सकते हैं, हाथ लगा सकते हैं, लेकिन तोड़ नहीं सकता। Bono to jotono sai mano, hingke tei bini mung alaida khe tei sana nanglak, hingke bo tabuk nongno thaisa thaini sai khwnanai Komla. Yango tamjang laikha, belai khichlang rwjak khna, aboni bagwi bai thangkha, hingke. देखो जाते जाते इतना गहरा है पानी, जरा देख के चलना पड़ेगा। बहुत थक गया हो, निकल गया और पीछे और भी है, आ रही है, तो thank you. आजा रे। तेरे नाम है शिवांशु। Oi, oi। ये पानी बहुत गहरा है, देखो। Hey. Hey. About to reach our station. Good, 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 good. Nwng bachai kaham mannai. 100%. Belai kheno. Finally station में आके पहुंचा गारिंग में। देखो, ऑरेंज गार्डन इधर ऊपर में। ये हम, वन ब्रदर्स, ये पत्थर से ऐसा बना के इसको फोटो खींच रहे हैं। देखो, बहुत शानदार, अच्छे से बनाया ब्रदर ने। फाइनली आ गया ऑरेंज गार्डन में। बहुत थक गया। Already there is no man, no woman. Yes, belai kheno sokpaikha finally jagao. Chikon chikon. पूरा ताजा ताजा orange। Orange। देख सकते हैं, फाइनली। पता नहीं इसका प्राइस क्या होगा, कितना होगा। Aunty, oboni price bwswk? Price bwswk? 10 taka. One piece, one orange, 10 rupees. Guri phai songpai mano na. And this is, guri phai songpai ma. How much, aunty, mokha bwswk? Ei, omo koijol. Borok soi jona thangkha. Ta khalai di do. Guri nai phele de. Yes. Hingke Yang belai kheno strike. Strike. ये ऑरेंज के गार्डन घूम सकते हैं, देख सकते हैं, फल को तोड़ नहीं सकते। देखो, ऑरेंज के साथ पोज ले सकते हैं, लेकिन हाथ नहीं लगा सकते। इधर गारिंग है। Ante, kaisa nanda? Kaisa de mana? Yo, hambai. देखो, मैं इधर आ गया, पूरा माचांग में। वो हम लोग का grandpa, grand uncle अपने ज़िंदगी में जी रही है। तो देखो, orange. Hello guys, I am very happy because this is my 3 years plans that today is successful my plan. आज मैं बहुत खुश हूँ, तो आगे देखते रहिए, क्योंकि इधर मेरे पीछे मेरे दोस्त लोग बैठे हुए हैं, कुछ सामान वगैरह ले रहे हैं और सामान का वो देने के जगह ढूंढ रही है। तो मैं तब तक के लिए इधर वीडियो बना रहा हूँ। आगे देखते रहिए, आगे मैं जाके एक्सप्लोर करूँगा ऑरेंज गार्डन। तो रॉ है, फिर भी ऑरेंज गार्डन में आके घूम सकते हैं, देख सकते हैं, लेकिन उसको तोड़ नहीं सकते। खुद उसका स्ट्राइक है, उसका रूल्स है, तो मालिक ही तोड़ेगा, तो हम लोग सिर्फ देख सकते हैं। तो सिर्फ बागान में जाके घूर के देख सकते हैं। Thank you, आगे देखते रहिए। Tini komla bagano phailaimani puila experience belai no lengkha. Mui thokya bai mai ma songwi phai himwi se mali ang khe twi rok se ma bathak se pura aswk khe. Aswk khe lengkha sini dol rok hari bang bai mani jotono. Obo teibo lengjak suka pura chwla phano mungko khaya mo. Bahan khaya. Koine ne khe haino lengjak suka bo sida. Ang bo lengkha belai no. Nwng bono bung pharman tong lasa. Teluwai ani dol teluwai bo. Thank you. Ang interview ma phuru, sias ni. Chwng tabuk komla garden, komla garden, orange garden, वो जो भी हो, वो गार्डन ही है। तो इधर ही जा रहे हैं ऊपर में। Nwng bo phunuk ya se. Yes, nwng sadi. Tao. Oron komla belai kheno tuyo, hingkha ang koinai, khajani takhuk tai bukhuk song, je phaya rok tak phano, borok dati dati khaiwi, komla paya sini phaiwi, beraiwi, cha phaikha hingkhe belai kheno hamnai. Aboni bagwi ang koyo, jotono phaidi, dati. Ang khe to lob lengkha, hacham kate twino aboni bagwi kok rok kisa ukui tongkha. Hambai, jotono phaidi, dati dati. Wah, dati dati. Thank you, bwskango. Thalainai. Friends, test ही कर लिया। तो अभी मैं ये पहली बार यहाँ आके टेस्ट करने वाला हूँ। ये अभी टेस्ट करेगा, कैसा है इसका टेस्ट, अभी पता चलेगा मुंह में देने के बाद। बढ़िया ना? Very tasty, very बढ़िया, क्योंकि पूरा ताज़ा ताज़ा ऑरेंज है। Dekho jai. Ang mo card khai do. No problem. जो ऑब्जेक्शन आएगा वो सब कुछ डिलीट चला जाएगा। देख के तोड़ने का मन कर रहे हैं, लेकिन रूल्स है यहाँ पर। सिर्फ देख सकते हैं, हाथ लगा सकते हैं, लेकिन तोड़ नहीं सकता। देखो। One by one expression. Nana tabuk nongno. अभी एक एक करके इंटरव्यू लूँगा, उन लोग का एक्सपीरियंसेस लूँगा। Hello bro. कुछ बोलो। क्या बोलूं? यस। आके बहुत अच्छा लगा। पिछले साल भी आया था, इस बार सेकंड टाइम, तो आके बहुत अच्छा लगा और थोड़ा बहुत टायर्ड हो गया चलते चलते। Thank you. Thank you. And brother, please. Belai tongthoka phainai. Samano bo phaimani tongthoka, taklai bo phaimani tongthoka, tahano taklai khe kisa dati phaijaknai. Borok rok kisa kom. Dati tini norok bwswk phai tong? Date? Chwng tini 7 November. 7 November. Hingkhe dati wngkha na? Thank you. Brother handsome, please, okay, some. हाँ, प्लेस बहुत खूबसूरत है। त्रिपुरी वालों को जितना भी लोग हैं, सबको आना चाहिए, देखना चाहिए। मैं तो फर्स्ट टाइम हूँ आज, तो सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आने के लिए, नवंबर season, winter season पे। Thank you. Thank you, thank you, bro. And yes, yes, brother. Something say. Kun sadi, kisa sadi. Chwng tini sokpaikha, tini no puila o bisini. Hingkhe phaikhe lo bo lengkha, haiphano belai kheno nukphai o komla buphang rok nugwi belai no tongthokha. Hingkhe ang koinai jotono no o season eba o masingni jorao norok bo phaidi, phainai komla rok nai phaidi, bwthai rok belai kheno thaikhe taklai kwbangma khe. Hingkhe norok nugwi mannai oro bwthai rok munu munui tongkha. Phaidi norok pai phaidi cha phaidi, hingkhe norok berai phai phaidi. Aswkno ang jotono koinai. Thank you. अभी और भी आगे हम एक एक करके लूंगा। तो brother, please. Ang oro phaimani onek tongthokha, taklaini tini first time. Tabuk phaiwi komla rok chakha, hwnkhe kisa bathagwi tongo, garingo bathagwi, mane yang kisa phaikha, tabuk oro bathagwi tongo aswkno. Most handsome bro and लग रहे हैं ये देखने में इंडियन आर्मी जैसा देख रहे हैं, Indian army government के ये, वो मामिता टीवी का एंकर है, तो इसको कुछ बताइए brother. Tom sanai jotono phaidi, naiphaidi. Belai khe naithok, sana thang ang khe haswk mwsao haphar ni twisa wngwi. Obo hai khe belai kheno mwchangjak, oroni haphar, oroni goron, oroni sakmang. O haswk haphar hatai bebak baino chwng kubuljak, bebak baino chwng kubulwi no chwng o hamango tongwi tongma ba. Belai kheno mwchangjak, tamo hwnka hwnkhe chwng agulini simi phailaimani kisa lebo lengkha. Leng phano kha kochomo, kha kwchango, abswk khe tongthok, abswk khe chathok, pal baksa khe phlaijak. Hwnkhe norok phainani ta pokdi, jotono no hambai. Thank you, brother. Most handsome brother and writer. And writer, young writers Tripurani, hingka bono to jotono saimano, hingka tai bini mung alaida khe tei sana nanglak, hingka bo tabuk nongno thaisa thaini sai khwnanai, komla. Yango tamjang laikha, belai khichlang rwjak khna, aboni bagwi bai thangkha, hingka tabuk chini brother no thaisa thaini bo sanani bagwi koijao. Tamo sanani. Ang muitu pokno hataro, muitu khaikana. Pitra. Chwng tabuk Pitra twisani kaisa komla. Lwng. Komla lwngo sokpailaijak, belaino khatong khajak phailaikha. Twisa botok himlaikha, baksa baksa ba, baksa ba twi rukung himlaikha. Baksa ba tongthoknai, baksa ba rwchapmung rwchaplaiwi, baksa ba rwchapmung tamlaiwi, omo hai khe phailaikha. Tabuk komla lwngo kisa sa jora bathaklaijak, hingke o bathaklaima o ang kisa kok sawana. Komla lwng chini Tripura haste o hingke omono kaisa tabuk je present o choli tongmani, o komla lwng belai no nangmani. Komla lwng bai chwng nugya haya da. Nugya nwng bo bagwi chwng naina phailaijak o. Phiya ba chini o komla lwngni bisingtwi chini chwng kaisa swrwngmung tongo je oro kwbangma borok rok kosto khailai tongo, oro no tongo, oro no chalai, omo hai chini takhuk bukhuk rok tongo, je borok o komla ni bisingtwi borok bisio waisa aji narwgo. O aji mani bisingtwi no boni nok nukhung choli tongo. Omo hai no, hingke ang aswk kok kwbangma saglak, chwng tem nailainai, norok logi nai toni, chini vlog master bai baksa tongni. Thank you, brother. Nini wear eyeglass belai kheno looking nice. Hambai. Hingke belai kheno unique nini abo. Hingke yango komla kalaijagwi phaikha, ang yathek tola o kalainai, sabdan kalaijakha. O, hingke bo kalaijakha. Bini aro kisa kok salainai. Just 20 second, 30 second kok. Okay. Phari. Jotono hambai. Naitongnai khajani tabuk tei buchungno. Tamni hwnkhe chwng tini Aguli hatini simi phung aswk siri nongkhorlaiwi chwng o jaga Jompui kaisa komla bwlwngo. Tamsa mami taro. Phailaikha. Obono ani first time kwlaio, obono ani puila naimani. Belai kheno tongthok phaiwi o jaga yaksi yagra komla bwlwng nukha hapung hatai. Belai kheno naithothok, hwnkha hwnkhe tai o komla bwlwng wngmani logi logi chini kami amchaio tongnai chini lukurok ajimung khoksa khoksa ajilaijao, obo baino borokni nok bokhong cholwi tonglaijao. Hwnkhe ang ani khajani takhuk tei bukhuk song tongnairokno ang koina muchungnai, tamni hwnkhe jotono phai naiphaibaidi, gurui naiphaibaidi, berai naiphaibaidi, tamni hwnkhe chwng naiya hwnkha hwnkhe chini Tripura hasteo bobo hai naithok naithok jaga tong chwng saimaya. Aboni bagwino chwng berai bo nainani nango waisa wuisu. Aboni bagwino ang koinai jotono no phai naiphaijabadi. Hambai. Thank you, brother. Nwng belai kheno naithok, chwla naithok. Hwnkhe hai kheno norok uansugwi tongkha na tamo borokni dolo chwlarok mang kok sai tong hwnwi nai, hwnkhe uansuk tongkha na chwlarok simi phaio hwnwi nai. Yango bwrwirokbo phaijak tongo chini dolo. Hwnkhe ta khardi, nongno kun swngjak glak, norokni je experience wngmani amono sadi. Aswk se. Hwnkhe bukhuk. Tamo sanai, ang le waisa sai paijak si, a kok no kok wngjago nai. Tubo sasiwano phaiphuru belai no leng laikha chwng, twi rok kolokma par mang laikha. Hwnkha hinkhe leng phano tongthoka, o jaga o gairing rok nugwi tei o wasungo mangso pengjak rok, hwnkha hinkhe wasung gudok rok, swtwi rok, muya rok khai abo gudok khaijak. Abono chwng phirok twi chawi thanglainai jotono. Chwng dol khe haiphano tini chwng kisa bwrwi rok hwnkha hinkhe songka kom lachiwi tongkha, chwla rok mang kwbangma bwla. Haiphano kunu wngya abo kisa lachimani hamwi thanai tabukno. Hwnkha hinkhe oro komla bagan o ah jagani hinkhe teibo twi kuk ayang bwskang rokni hwnkha hinkhe aborok hwnkha hinkhe mane bura wngjak ta komla, aboni bagwi teibo thokmani markho chwng tabuk yang saka rogo thanglainai, ayang saka rogo gairing rok tongo, gairing rogo thangwi berai lainai. Obo komla bagan belai no naithogo, norok jotono phai naiphaibaidi. Mane life bo waisa experience khaina nango, omo hai rok mane hacham hapung hatai rok kaui jotono sinani nango. Chwng to haino se Tripurasa, chwng huk haba bai kwrwng laijak, hapung hatai rok berai naiphaidi norok jotono, aswkno hambai. Thank you bukhukno, bo belai kheno bini experience hai khna rwkha, tei jotono no phai berai phainani bagwi nai kobokha. Hwnkhe phai berai to mano, komla o habwi nai bagan rok nai mano, hai phano tangwi mano, obono nai mano, hai phano chwng khagwi manya kok hai se. Hwnkhe yang bukhuk rok khoroknwi borok mungsa swk sanai da. Norok oron simi no sai rwsi dingkhe. Borok saliya bo hwnkhe bongno last o thangphuru naisidai. Borok tabuk lengjagwi tongkha, borok kisa rest khlaigra thung. Thank you. Hwnkhe abo hai kheno nai tong de swkango. Teibo ang nongno explore khlai phunugwi tongo. Naidi komla ek thas khe thaijak. आते आते देखो, इधर एक डेंजरस रास्ता मिल गया, इसके नीचे से गुजरना पड़ेगा। Wow, what a necessary, what a necessary route. जो भी आएगा, इसका दिल बहुत खुश हो जाएगा। Wow, what a beautiful place. देखो क्या नज़ारा है, बहुत खूबसूरत नज़ारा है। Orange. Hutu bujana phadi sama se nwng phai angke. Tang khain. Dekho. Oi, tor khode. Finally, komla paigra nai. Hingke omo 50. Oro joto saka thangjak le. Per 4, per 4 50, mo per 4 40. Oro group joto kwrwi. Hingke mo, tai khorok bwswk mo, batanai. Mo 50 da. 50 taka. 50 hingke ali kwbang na khangke kom rok wngla de bai yang bwrwi. Bwswk kwbang no na bai ne. Jeswk kwbang jeswk nai mansa na wanta. Tai kwrwi kha nini oro. Chwng khangnai ta ani nini o nini bai ni ta gari tongma. Ang khangnai o jaga. O jaga da. Same no na bo? Bagan malik oro. Oh, oh, dako. Oro se thango bo. Bo group bo kisa borok le. Asar na da? Ta sa di niya bla thaisa thusu sa. Do. Bukur patla. Bukur patla na nanya? Thank you. Biya lingkha? Ombo saka hinta bo? Do tina li degra dero, ayang go tola haran tai. Ang ka ang tola na hosen. Muka ham belai. Ready? Pa video sol. Space kwbang na tamo borokni.